Byenveni dan topik konvèsasyon, parey mon ti'n dir pli boner. Tré byento lafet bann madanm pé arivé ki tonm Lendi. É sé sa direksyon ki nou pou pran la bomaten dan topik konvèsasyon. É nou pou zwenn en zenn madanm. En zenn ti mademwazel ki'n zwenn mwan la bomaten, ki nou pou koz en pti pe dan son parkour li konman en madanm, bann keksoz ki i fer, en sel li parey mon dir, i fer pake zafer. Alors Sesel, fer ou konfortab pou topik konversasyon. Se Nicole Gamatis ki zwenn mwan la bomaten. Bonzour, Nicole. Bonzour, Carol. Bonzour tou dimoun ki pe regarde dan lakour. E en bonzour spesyal tou bann madanm. Ah wi, mon fer mon kontan la mon. Konman ça va, ou anform? Mon tre byen, mersi. Mon osi mon anform akoz Vandredi osi. Mon konnen lazournen i pas vit dan Vandredi. Wi. Nicole, ou la akoz parey mon'n dir, en pake zafer ou fer konman en zenn ti madanm. Tou dabor, dir nou lekel Nicole Gamatis? Well, mon personnelman, mon en dimoun vreman aktiv. Tre vokal. Ansennyan par profesyon. Mon kontan fer zanmi. Mon en dimoun ki annan pasyans. E mon vreman kreativ. E apre mon kontan zanfan. Mon annan en personalite enkrwayab ki petet mon parfwa toultan mon santi mon alez avek nenport ki dimoun ki mon annan en konversasyon avek. Ou napa zanfan pou le moman? Mon napa. Mon kapab konpran akoz ou fer tou sa bann keksoz an menm tan. Solman an se moman la ou pe etidye? Wi, mon pe etidye Botswana an efe. La mon lo mon dernyen lannen, dernyen semester. Hopefully by Zen sa lannen mon fini konplet. Ou pe etidye pour kwa? Mon pe study Bachelor in Fine Arts pou spesyalman Theatre Studies. Sa zafer Fine Arts, sa keksoz ki'n dan ou depi pti sa, ou deside konmsi kontinyen avek li la? Wi, la mon pou kontinyen avek li la. Mon pa pou zanmen give up lo li akoz se keksoz ki mon kontan. I dan ou sa, depi pti. Mon konn vwar ou depi pti danse. Wi. In monte, apre mon vwar Nicole pe sante. In monte, ansennyan mon ti konnen. Wi. Apre atraver relasyon familyal ki mon'n annan, mon'n konn ou dan la koral. Yes. Dan de la koral, la koral ou legliz, la koral My Chamber. Bon pti pe keksoz ou'n fer. Yes. Annou komans dabor avek pti menm. Pti, pou dir ou fransman, lontan mon ti kontan sant dan lasanmben. Konmsi toultan mon ti dir mon lavwa i pli zoli letan ou sant dan lasanmben. Delo pe koule. Wi. Me apre, mon pa ti, petet mon pa ti entegre mwan dan sante plis. Mon ti entegre mwan plis dan lanmizik. Akoz mon menm rapel letan mon ti aprann zwe recorder, epi mon ti menm zwe keyboard dan legliz. Tou sa ou'n fer? Wi. Apre lentere pou sante in devlop en pti pe pli tar dan mon lavi, a laz petet 18 an, kot mon ti zwenn en zanmi, si mon kapab nonm son non, Anissa Waro, konmsi toultan ler mon sante, i ti ekout mwan, i dir mwan, "Be ou sante ou?" Mon dir, "Vre." Be li i en dimoun konmsi ki mon'n ganny enspire par li pou mon kapab vin pli devan dan sante. Me a sa pwen la, 18 an, ki ou ti pe fer avan? 18 an mon ti ankor pe lekol. Mon ti ankor pe lekol e mon ti entegre plis, parey mon dir ou, dan legliz. Kot mon ti pe zwe recorder tou le Dimans, apre zwe keyboard. Yes. Apre sa, ou'n parkour in kontinyen ou ou'n al direkteman dan kolez la? Apre mon parkour, mon al direkteman College of the Arts. Mon fer mon en an College of the Arts. Apre mon ganny transfer, sa lepok ti NIE, kot mon ti al sa course Certificate in Music and Dance. A sa letan dan lekol primer, nou ti pe ansenny lanmizik avek ladans. So, mon travay 5 an kot lekol primer Takamaka, kot mon ansenny lanmizik avek ladans. E apre 5 an pli tar, mon al pourswiv mon letid, kot mon al fer mon diplonm dan ledikasyon. E mon end up dan lekol segonder, kot mon plito fer sa varyasyon la, lanmizik, ladans, visual arts, apre teat. So, as a teacher la, hein? As a teacher, wi. An se moman, ou ankor teacher, menm si ou pe lekol? Menm si mon pe lekol, wi, mon karyer ansennyan i reste. Me solman ler mon fini lekol, mon pou hopefully tourn back dan teaching. Ki ou pe fer, segonder oubyen primer? Segonder. Segonder. La mon pe fer segonder. Konbyen letan i fer la, sa letan? 18 an teaching, en kantite letan. 18 an, depi la ou pe 18 an, teach? Yes. En ta letan sa. Létan ou gèté, 18 an, létan ou teach, bann manmay, zot menm zot dan laklas, ki manyè zot été, zot lentéré dan sa sizé ki ou teach? Lès-mwan go back to primè. Primè, manmay vwèman, vwèman entérésé dan lar. Kot mon rapèl, lè mwan ti pwémyé fè lékol Takamaka, tou lé apwémidi, dan mon music room, nou ti fè enn ti sesyon dansé, the lunch time. Manmay ti péy 25 sou. 25 sou, sa Wi, létan? 25 sou sa létan. Ti annan, nou ti fè sa pou enn semenn. Dèrnyé semenn, enn vandrédi, zanmen mon pou bliyé. Head teacher vin kot mwan, i di, "Bé Miss Nicole, bé sa room i plen." Akoz ki fè, sa bann létan, mon ti pé raise fund pou mon kab parey ou ganny ou pwòp speaker, ou pwòp tape, akoz pa ou konnen. Parfwa i dir ou, si ou bezwen resous, ou bezwen lòt fason pou raise fund. So, mon ti fè sa. So, manmay i ti vwèman entérésé dan lar. É segondè osi parey. Konmsi akoz zanfan i asizé dépi bomaten ziské tanto dan laklas. Prezan ou kab konpran zot napa sa landrwa, sa fason pou zot al tir sa stres. Bé lè zot vin dan en art room, zot santi zot pli konfortab akoz this is the place kot ou zanfan pé vin ganny plis fun, plis aktivité li menm. Bé, di-mwan, kekfwa akoz napa lékol, bé solman dan létan ki ti annan lékol, an menm tan ou pé study online, konmsi ki létan ki ou war? Ki létan ki ou al kot laklas pou montré zanfan, ki létan ki ou study pou ou menm, prezan? Oh non, mon full time pé study. Mon pa pé al dan lékol pou lé moman. Mon full time pé study. Pa mank sa bann manmay? Mon mank zot en kantité. Mwan si ou la ozordi létan zot pé war mwan lo télévizyon, zot pou dir kanmarad, "Gèd Miss Nicole, gèd Miss Nicole." Mon mank zot bokou. Ou parkour in kontinyé, Miss Nicole, ou'n santé parey ou'n dir, nou'n vwar ou, ou ti dan Mahe Chamber Choir, ou'n dan la koral légliz, mon krwar ki ou ankor ladan. É apwé, ou'n santé dan lotel, partou, avek Jean-Marc Volcy, Antoinette, Kelsey, ou'n fè bann ti kolaborasyon avek diferan artis. En kantité dimoun toultan i dimann mwan akoz mon pa fè en single ou santé. Mé solman mwan toultan santi pou dir backing vocals ti konmansé avek Raymond Clarisse. Mé solman toultan mwan santi pou dir mon fer pli byen backing ki solo. É vwala kot mon end up al fer Sa ou ki backing krwar sa? Avek sa bann dimoun. Sa mwan ki krwar. Mé solman par kont solo, pou dir ou fransman mon fer dan maryaz é dan lantèrman. Pa pou alé solo pou al fer single? Pou lé moman, pa dan mwan. Pa pou ou sa. É zisteman pou de lakour ki nou fek zwenn nou dan topik konversasyon, nou pé koz avek Nicole Gamatis. An sé moman, nou pé kozé, nou pé dir, i apé in fer santé, in fer kolaborasyon bann artis, bann detwa santer, ki zisteman lo televizyon, nou pé met bann portre, vwala, avek Jackim zisteman. Ek Jackim, ou ti pé fer sanson la? Jackim an efé, la i ti vin santé dan parti. Mé solman ek Jackim mon'n fer detwa backing. I annan detwa travay ki, menm last time nou ti'n konmansé travay pou al santé avek li pou regatta, mé solman apwé sityasyon ti'n sanzé, nou pa'n kapab konmsi kontinyé avek sa. Mé solman Jackim i en dimoun konmsi ki i en zanmi, ki mon look up to. Apwé, mon kontan santé ek li. Wi. Sa vé dir, si ou pé dir mwan bann backing vocals, sa vé dir lo sa dèrnyé album Jackim, nou pou tann nou lavwa lo la? Non. Pa lo la? Ou pa pou tandé lo la. Mé solman lè in fer son bann shows ICCS, mon'n la. Wi, pa bann shows, en pakè shows ki'n fer dan ICCS, nou'n vwar ou la deryer sa mikro. Wi. Detwa zot ansanm, sirtou bann manm Mahe Chamber. Chamber Choir, yes. Apwé mon krwar osi, si mon pa twonpé Sesel, i annan talan mon'n vwar ou. Wi. Tou sa la ou'n fer? Tou sa la mon'n fer backing ladan, yes. Solman Nicole pou li, pa en micro li menm pou li, set en single, non? Pou lé moman, non. Kwa ki pe anpes ou? Petet akoz mon ékri en kantité sanson. Mon pou pran létan pou mon fer li, akoz la mon pli kontan téat plis ki sanson. É anba Minister Lédikasyon, ou'n conduct office choir, é osi ou'n conduct lakoral Anglikan. Koz en pti pe lo la. Minister Lédikasyon létan, premye office choir ti ganny fer, vre. Mwen ti gen demandé pou nou ti fòm en gwoup. Akoz pa yo konnen, Office kwa, i pa ti zis dan lofis ministè, mi solman i ti en gwoup ansennyan dan mazorité bann Éparpillé lékol, partout. Éparpillé partout, tou bann ansennyan ki ti annan talan pou santé e ki ti entéresé pou santé. Alors, ler nou'n fer nou bann rehearsal, apre zot in demann mwan pou conduct, mon'n dir, "Why not?" Akoz parfwa mwan en dimoun ki pa kontan dir non, mon Carol. Konmsi Take the toultan challenge. Mon dir wi. So it was my first challenge, mon'n ale, mon'n conduct, e mon ti even sant en pti bout solo sa zour. So everything went well. Sa vedir sa ki nou pe regardé la, Nicole, sa bout la kot ti conduct la. Sa Minister Ledikasyon an efet ti organiz en gospel show pou bann ansennyan osi par rezyon. E mwan toultan mon ti ganny sa bout pou ansarz rezyon Takamaka, Anse Royale, bann teachers i desann kot mon lekol, nou rehearse e apre nou mont sa pti show, sa pti spektak. E apre, sorti conduct ankor, la chorale Anglican ki, mon krwar nou a mwan enn de fwa, mon osi mon vin dan sa legliz, anler Anse Royale enn ler, Saint-Sauveur. Mon vini zis akoz manm la fanmir i annan ki Anglican, mon osi enn ler dan Dimans, mon al ver zaksyon, mon kontan al ekout zot lanmes, e voilà, mon war ou dan sa la chorale. Akont en pti pe sa parkour de la chorale? Sa la chorale, letan mon ti arete dan Mahe Chamber, an efe mon ti ganny touse akoz Mahe Chamber sa bann letan nou ti pe rehearse kot legliz Bon Pasteur. So, i en legliz Katolik e mwan mon Anglican. Prezan mon ti asize, mon ti mazin lo la, mon manman ti dir mwan koumsa, "Be akoz ou pa vin rann sa pti servis konmsi kot nou, vi ki ou Anglican?" Prezan mon ti asize, mon ti dir, "Why not?" Mon ale, mon seye, sa zour mon ti mont devan dan legliz e mon ti dir konmsi Bondye in apel mwan pou mon fer sa travay. E la nou ti form sa group e premye maryaz ki nou ti sante sa la koral ti maryaz mon tonton. Yes. So voilà ki letan sa group la koral i ti forme. La, mwan keksoz koumsa, maryaz, en fanmir ki paranté avek ou, ta lemosyon i pase la. Wi. Pou kapab sante. Wi. So, it was the best. Tire lavwa kot i pri la dan lagorz. It was the best. E mwan mon rapel solo ki mon ti fer, mon ti sant, mon ti reve. Mon ti reve. Tre zoli sanson. Maryaz, en zoli sanson, wi. Pa ti plere? Non. Me solman pou mon premye attempt of, konmsi mon kapab dir mon ti own sa la koral, it was a very great challenge e leksperyans. Akoz dan la koral Anglican Anse Royale, si ou'n get Sem Laglwar, ou a dakor ek mwan ki mazorite mon fanmir ladan. Mon manman, mon papa, mon bann ser, wi, mon bann tonton, tantin. Konmsi ou remarke poudir singing, it runs in the family. En zafer fanmir. Wi. E Nicole i kontinyen sorti la koral, konmsi pa ase sa ki ou pe fer tou. Ou al ankor en kou, prezan ou al d'un coup ou al fer direksyon, prezan ou al dirize la. Ou al direct bann ti short play un coup. Ou al en kou dan teat. Akonte? Mon premye leksperyans teat, pou, si mon rapel, 10an pase. 10an pase, zis nou ti ganny apele, mon ti ganny dir, "Be vini, nou annan la zournen SIDA, vini pou fer en pti teat 5 minit." 5 minit. 5 minit. E 5 minit i pa en pti git letan li, i en ta letan. Sa zour mon rapel ti annan mwan, ti annan Verna, apre ti annan Davis Mathiot. Nou pa ti vreman ekrir en script nou. Nou ti zis mont lo stage e improvize. E sa zour mwan mon ti ak Davis ti mon papa, Verna ti mon manman. Konmsi zis picture sa. Mon kapab konmsi war keksoz konmsi ki mannyer i E deroule. apre mwan mon ti zanfan. E leksperyans ki ti en pti pe, konmsi toultan mon ri lo la e toultan nou de Verna nou koz lo la. Konmsi sa zour, Verna zanmen mon'n deza act avek li. Me sa zour lo stage mon ti pe menm riye an menm tan ki Verna ti a pe koze Konmsi ek mwan. natirelman sa. Natirelman, wi, akoz mon ti pe act koman sa zanfan ki ti'n teste pozitiv pou SIDA. Prezan mon ti pe vin dir mon paran pou dir ki mon ganny SIDA. Prezan zis mazinen ki mannyer Verna in reakte avek mwan lo stage. Me solman dimoun ti byen apresye pou sa enprovizasyon 2 minit ki nou ti fer. Yes. Apre ou sorti, an nou koz en kou lo A Matter of Husband. Ki sa vedir sa? Ki li li? A Matter of Husbands, li enn play by Ferenc Molnar. An éfé, li i koz lo enn madanm aktris. Mon pé mazinn son non la. I a vini talè. Yes, enn madanm aktris, li i konmsi aktris behind the scene, i ti pé war li, i pé kontan enn msyé ki'nn maryé avek enn lot madanm. Prezan sa madanm ki'nn maryé, in vini apros sa aktris pou li, well, konfwont li dan enn fason amikal pou dir ki in pran son msyé. Mé solman lentéré pou mwan fer sa play li menm, i ti akoz Botswana mon ti ganny demandé pou mwan al fer stage designer pou sa play ek bann manmay katriyem lannen ki ti pé fini course. So, ler mon'n fer sa stage designer, letan mon ti'n anmenn sa, mon ti'n fer sa set-up, mon lecturer ti vreman impress akoz i ti pe demandé lekel ki'n fer sa set-up. E mwan pou premye fwa, mon ti'n venture dan designing, prezan mon ti santi mwan, konnen, en pti pe top, Top, konmsi kozé. An ler konmsi, Oui, pantan ti gin tou la. Premye keksoz ki lecturer ti piké ti sa set-up. So, mon ti kontan, mon ti apresye, mon dir be si mon'n kapab fer sa, mwan mon ti en manmay trwazyenm lannen, e mon'n prouvé ki mon kapab fer, then I can do it. E apre letan ou'n fer stage, well, set designer, ou'n konsantré en pti pe plis lo sa play li menm. Ou bezwen relir li, gete ki i annan pou fer. So, mon'n war mwan mon'n pli enterésé a sa letan. Be then apre toultan mon ti dir mon pou repet sa play en lot fason ki konparé avek sa fason ki'n E ganny la fer. Nou war Verna menm la. Ladan wi, mon'n war Verna. E Verna Ou ki ti swazi Verna? Wi, an éfé en zanmi ki ti dir mwan, mon ti pe ganny difikilté pou swazir en lot karakter apart ki Stefanie. En zanmi i ti dir mwan, "Nicole, get Verna." Prezan mwan mon ti konnen pou dir Verna i en komedyen. How will I go about avek Verna? Mon'n asize, mon'n fer mon resers, apre mon dir be, mon pou pran Verna menm. E everybody was impressed avek Verna akoz son karakter in vreman, vreman sanzé konplétman from en komedyen to en dimoun ki vreman serye. Ave dir Verna ek Stefanie zot ti rol sa de madanm ki pou konfwont kanmarad. Wi, ti pou konfwont kanmarad, yes. Demann gete sa. Wi. E zisteman Sesel, se sa ki nou pou fer en pti kou la bomaten. An nou vwar en pti bout dan sa A Matter of Husband. Trust a lawyer never to do that unintentionally. He orders flowers for me by telephone in the morning and probably cancels the order the moment he reaches his office. By the way, hasn't he a lock of my hair? Yes, in the desk drawer. I brought it with me. Yes. They bribed my hairdresser to steal from me. It is a wonder I have any hair left at all. Is that how he got it? I can't imagine how else. Tell me, hasn't he left any of my love letters lying around? No. Don't be alarmed. I haven't written him any. Then what made you? I might have if he had come to me frankly and said, "I see Sarah, will you do something for me? My wife and I aren't getting on so well. Would you write me a passionate love letter that I can leave lying around at home where she may find it?" I should certainly have done it for him. I'd have written a letter that would have made you weep into your pillow for a fortnight. I wrote 10 like that for a very eminent playwright once, but he had no luck with them. Louvraz koumsa, Nicole. E ta travay sa. Ta Ou bizin travay. skriv storyboard, ou bizin ek fer ou script, sa pe met tou keksoz pare pou donn sa de dimoun pou pas lo la. Yes, an éfé sa script ti deza la, me solman mon'n bezwen entégré bann keksoz petet ki ti napa ladan. Parey lo komansman, ti annan en son piano ki mon'n bezwen rod en teknisyen pou fer sa son piano antré. Apre mon'n aranz li en pti pe. By the way, la mon mazinen, Verna ti pe zwe sa rol famous actress e Stephanie Earnest Young Women. É mon parkour avèk zot, monn vwèman enjoy mon parkour avèk zot akoz directing i pa louvraz tou dimoun. Ankò mon go back to mon mazin Raymond, lè ou war li pé direct kèksòz, ou tant pou li anba pwésyon. So la monn dan sa soulyé é mon ka konpwan ki vwèman sa directing konmsi inn été pou mwan. Si fé ti soulyé, ou bizwen tiré met lòt la. Wi. Inn enn lèksperyans byen inoubliyab. Mon kapab di, I'm so proud of myself konmsi. You should be. Pafwa mon gété, mon di, bé, mwan menm mwan ki'nn fè sa. Mé ou'nn fè pourtan. You should be proud as a madam. É apré, konmsi a matter of husband inn lans ou, mon ka di, bé solman pou ou pa ankò asé menm ou. Apré nou vwa Nicole, den lòt, ak den lòt fason, senaryo altènativ. Nou vwa ou ladan. Akont en kou? An éfé, senaryo, si mon rapèl byen, ti dan bann lanné 2013, mon kwa, ki mon ti konmans sa parkour avèk Raymond. Mon ti ankò pli zenn ki sa. Lè Raymond ti apwòs mwan, ti di mwan, i pou fè mwan zwé sa karaktè Maria. É Maria li, sa karaktè ki mon ti pé zwé, Carol, i ti vwèman, vwèman tough. Ki mannyè ou'n kapab fè sa? Anyway, pa mwan di ou, when a director directs, ou anything can be possible. So, pou mwan, mon pwèmyé parkour lo apwann script ti konmans la. É apwann script sa bann létan, Raymond ti fè ou konmsi ou get ou script, apré i aras ou deswit, é di ou konmsa, alé, di ou script. Yes, Ou pou pa mazinen? Ké, pafwa ou ti santi ou zot, bé konn mou pal mazinen. So, mwen ti pous ou, di ou, bé ou fè li sa. É vwé, so la nowadays, I can take a script en lendi bon maten. Lendi swa an pale. Lendi swa mwen fini konn sa script pa kè. Sa, sitou la mwen pé konsantré bokou lo bann monologues ki i one page. So, ou bezwen resit li an menm tan ou act. So, mwen wali, i vin fasil. Mé solman lèksperyans of Maria li menm dan sa senaryo, it was very tough akoz mon Ou ti santi ou karaktè. Alèz pou antré dan sa wòl? Wi, deswit, mwen ti wè mwen alèz pou antré dan sa wòl. Akoz mwen ou ka dan mwen any role, mwen pou kapab fè li fasilman. So once ti annan driver bis, lè ti ariv lo staz ki Maria konmsi ti pé twò anmenn lavi sa lòt fi, en driver bis ti arété, ou bon mwen pé al travay. I di mwen, "Wow, Maria, ou fè pou bokou pwoblèm dan sa film." So I felt like, Konmsi aktyèlman di ou Maria? Di moun pé take this real akoz mon rôle dan sa senaryo ti Maria sa bann létan. So they use my character's name pou ka challenge mwan. Ti twò bokou solman, ti terib. Sa bann wòl kou ti ganyen ti terib, mwen yo ti pe fè. Terib, wi. Ou ti fè li byen tou. Konmsi la, Mèsi. Kèksòz ki pasé dan lavi tou lé Tou lé zou, wi. Sa ki mwen ti kontan. Akoz teyat i dan lavi tou lé zou. Menm la nou pé kozé kanmarad, it's É la. Teyat, wi. Sa ve di, si ozordi ou ganyen call ankò la, Raymond di senaryo altènativ pou kontinyé. Ou palé? Ou palé, wi. Ou palé. Sorti dan senaryo altènativ ki ti trè trè zoli film ki tou dimoun nou ti apresye, ti kontan, é domaz i pa'n kontinyé, nou pa konnen si zanmen pou kontinyé. Apré, nou vwa ou den en lòt zafè ankò, apart ki tou sa la, ou'n dansé. Yes. Dansé, ankò pé dansé? Dansé mon'n arété. Make go sen an ten ti git. Mon pé gété. Ok, mon parkour dansé, mon ti en full-time dancer College of the Arts. É sa bann létan, nou ti pé perform balé, on a dans kontanporen, what not. É sa menm sa létan ki mon ti pé teach Takamaka. É yo osi nen parkour konmsi vwèman entérésan akoz ti nen létan kot nou ti al teach bann manmay balé Praslin. É nou menm nou nou'n fè nou bann lègzanmen Cambridge kot bann dimoun Langlétè ti vini vin assess nou. Assess zot. Lékol ladans, yes. Mwen ti sorti rézilta? Rézilta was very, very good. Bann ti ganny zis bann credits, bann distinctions. Yes. So mon'n dansé pou 5 an. Apré, mon rapèl, mon ti dansé avèk Johnny's. Preski tou lé week-end dan bann distrik. Li osi mon rapèl. Dan bann sant sosyal sa? Wi, dan bann sant. Mon rapèl en fwa Baie Lazare, nou ti fini dans bonè, nou ti fatigé akoz nou ti perform. Toultan mon rakont Johnny's sa. Bé dimoun ti balans sopin. Pa de fason négativ. Akoz ti'n fini. Akoz ti'n fini, zot ti pé di zot lé ankò, zot lé ankò. Prezan Dionis ti pé di nou, manman, zot pou réfè, zot pou réfè, bé nou, nou ti vwèman fatigé. Mé sèlman dansé osi, kòm si, parfwa la, i dévlop ou konfidans. Zisteman, an nou pwan en text ki tonbé, Nicole, i di, "Bonjour Carole, bonjour osi. Lès mwan di hi to my best friend," apwé met YYYYY, i di Miss Nicole, wi, i en dimoun ki ou pa pou mank nanyen avèk ou pa pè pou apwòs li, é i pa pou zanmen réfiz ou en léd. Si ou malad, pwémyé dimoun ki ou pou war, sé Miss Nicole, é sa sé vé, wi, tré kwéyativ menm, mwen mazinen sa enn nan la bomaten. Keep it up, Miss Nicole, sa ou zanmi lékèr, Florette. Ah, Florette ki'n text la. Florette pé get ou bomaten. Mèsi bokou. Florette, i di sa sé vé kwéyativ. Voilà. É madanm tré kwéyativ, tap paké zafè i fè, parèy moun di la. É i pa fini li. Létan in fè tou sa la, i ankò pé fè menm, i antré dan lòt soulyé, ti soulyé actress, ti soulyé teacher, i antré dan soulyé MC. Koté vini sa bout? Ah, sa ti mon favorite sa. MC an éfé, mon'n fè li en parkour, kòman en ti part-time, akoz, Carole, mwan, mon ti anvi vin zounalis mwan. Dépi lontan, Bé mon ti kwa ki pé anpès ou? anvi vin zounalis. Mon pa konnen. Mon ti anvi vin zounalis akoz parèy ou, mon kontan kozé. Vokal, tré vokal. Wi, en kantité. So, létan parfwa mon ti get bann zounalis SBC, kòm si mon ti entéresé. É menm parfwa ou fè en ti Ou ankò fonksyon. entéresé la? Mon ankò entéresé, wi. Menm parfwa ou fè en ti fonksyon kot lakaz, ou tant pou interview dimoun é ou fè gou. So, MC i en louvraz ki mon ti war li kòm si, mon ti santi mwan aléz. Mon ti santi mwan aléz, zis mon anvi atrap micro é mon fè program bann dimoun tou, kòm si dan party, maryaz, you name it. Apwé, in flow. Ou avèk sa micro. Apwé, in flow. Mé souman lavantaz avèk sa MC, parfwa dimoun ti dimann ou pou chanté, which was good. An menm tan, fè MC, ti ka alé chanté en ti sanson pou zot. Mé mon'n enjoy, akoz MC, i fè ou entérakté avèk ou lodyans. É si on Apwé, fè ou annan konfidans, self-confidence. Wi. Si ou annan en lodyans osi ki vwèman aktiv, then you will do everything. Dan party, hein? Yes. Sa mwan, pa tou party, nan party kòm ou alé, ou di, ou pé fè MC, ou a di donn en lanmen, tapé lanmen, ou donn en lanmen, dé lanmen. The whole crowd pa pé bat lanmen kòm si, i dépan ou crowd ki mannyè. I été. Ah. Mé parfwa, mwan tande zot parèy bann zanfan dan laklas, mon pou di Ah zot, bon? é la, bé, an Lév nou bat lanmen. lanmen. Si nou pa bat lanmen, si zot pa bat lanmen, an nou alé. Exactement, nou vin party. Nou vin party. Sa pa pèsonn ki vin pwan traka la, nou vin party, nou vin anmizé. Voilà. Mé sèlman la, parèy, sa zafè MC mwan osi, mon pé gété, i vin enpoz prezan, zisteman akoz nou pa ka fè bann aktivité, nou pa ka anmizé akoz zisteman COVID, i napa sa bann entèraksyon koum sa, MC osi i ganny met en poz. Pa konnen ziska ki tan COVID pou été. Mé sèlman, dizour ki COVID i kòmans dimini, i alé, Nicole i tounen pou fè MC. I ganny demandé. Définitivement, wi. Akoz mon ti'n arété en létan, anyway, akoz mon'n alé osi. La mon di, mon pou retourn back ankò, si zanmen kèksoz i amélyoré. Nicole, i annan lòt kèksoz ankò ki ou pa azouté, apa tou sa ki ou fè, i annan kèksoz ankò ki ou anvi azouté? Ki Lola mon anvi ankò, pa asé tou sa la? Azouté? Anyway, ma va azout hairstyle. La, lòt zafè. Mon Kòman nan di kwéyativ la bomaten. Wi, mon kontan, toutan mon kontan lwann kèksoz ki inik. Kòm si mon pa kontan kopi mon kanmarad. Mais Par exemple, mon natural. hairstyle, mon toutan rod mon style lo internet. Mon rod mwan kout de style. É apwé mon go back, mon design mon lòt style pou mon réamann sa de style é kanmarad ki mon fè, ki mon ganny en kèksoz nouvo. Mwan osi, mon kontan fè sa bann nan kèksoz. And then mon fè kèksoz ki dimoun i sa, and then dimoun di, "Sa ki Carole i fè, pa fè ou. Sa Carole sa." And then mon fè bann mismatch earrings, mon fè bann lezòt kèksoz ki sa i mwan. Kòm si ou menm unique. É Sésel, si ou fèk zwenn nou, nou pé koz avèk Nicole Gamatis pou lokazyon bann madanm ki tonm lé 8 mas, lendi. Ozordi, en direksyon ki nou pwan, sé Nicole ki la. As a madanm li menm li, en paké zafè i fè, voilà ki nou pé koz avèk li ozordi. Donk, tou sa bann kèksoz ki fè dépi pti pti, mon ka di ziska prezan, i ankò pé fè ziska prezan. Sé sa ki m'a demann li sa kèsyon la bomaten, akoz ou fè tou sa la. É sèl ou, Nicole. Anyway, ou konnè pafwa ou de bonmaten mwan lè mwan lévé mwan kontan get dan laglas. Konmsi to see lékél mwan. So, mwan monn en dimoun ki toultan asizé mazinen pou dir mon kapab fer sa, mon kapab fer sa, mon kapab fer sa. É si mon dir ou mon kapab fer sa, then I go for it. No matter ki dimoun i dir, mon pa pou fatig mwan, mon pou sey sa é mon pou fer sa. So, monn war mwan toultan en dimoun ki'n aktiv on the move. Tré aktiv. On the move é toultan monn kontan sa ki mon pé fer. Napa okenn lobstak ki anpés mwan fer sa ki mon pé fer. Nicole, ou ganny létan dormi? Wi, mon gannyen. Mon bizin demann sa kestyon. Mon gannyen. An éfé, yer swar, mon ti pé konmans, mon pé kontiny sa script, by the way, A Matter of Husbands. Yer swar, lè monn poz latèt lor lili, mon lévé, mon mazin en bout, mon ékri en bout. Apwé, monn tonm dormi. Apwé tonm dormi. Yes. Enkwayab, konmsi kozé. Apwé, di-nou prezan la, plan pou lékritir, okenn nouvo prozé? Aktyèlman, vi ki mon pou al travay ek manmay segondè, mon ti a kontan. Létan fini lékol, sa? Létan mon fini lékol, mon ti a kontan kré bann ti TV series. Hein, sa i dan mon plan. Bann ti TV series on the impact of COVID-19. Well, mostly effects, negative and positive. Akoz parey ou konnè manmay segondè, zot in pas atraver en kantité, sirtou an term léson, lédikasyon, i pa'n fasil pou zot. É la léson pé ganny anvoyé lo WhatsApp, pétet pou serten i something positive, mé solman pou serten, zot fasilité pa'n permet zot pou zot kapab bouz dévan. So, atraver sa, akoz COVID i pou resté la li. I pou resté la li, i pa pi alé li. So, létan mon pou fer sa proze, manmay pou kapab anmenn zot prop léksperyans, zot prop nidé, zot prop keksoz ki zot in pas atraver. So, nou kapab ékri, and then nou fer en ti series pou en mwan, pétet. Yes, sa ki mon annan in mind. Sa ou plan pou lefitir? Yes. Ak bann proze? Yes. Konmsi pou napa en album menm, hein? Mon travay lo la. Ou travay lo la? Wi. Kwi en ti keksoz? Akoz son i deza la li. Zis pou al dan studio Ki ou pe espéré, Nicole? Mon war ou konmsi ou drol ou tardé ek sa enn. Wi, sa i vre sa. É nou'n pas lo tou keksoz. Enn dernyen ki nou pa'n koz lo la, ki mon asiré ou fer konman en madanm, tou sa zafer ki ou fer, sa enn, menm si nou pa ti ankor nonmen, mon asiré ou fer. Sport. Sport. An éfé, oh, you'll be Si ou surprised. aktiv, ou bezin fer sport. You'll be Pa surprised. dir mwan. You'll be surprised. Lè ou dir sport, toultan mon mazin mon past head teacher, Sophie Bien Palmy. Akoz toultan ler i annan sport lo nivo lékol, house, competition house, Sophie Bien toultan i dir mwan konman, mon dir sa mon pa kontan sport mwan. Sa mon pa kontan sport. Dir mwan i drol ou en dimoun ki aktiv, mé solman ou pa kontan sport. An éfé, mon fer legzersis. Mon ti deza annan en laklas Keep Fit way back, létan mon ti pe teach Takamaka, mon ti annan mwan 60, almost 60 dimoun pou konmansé. So, sport, fransman, mon ti fer volleyball lontan lékol, mon apel segonder Pointe-Larue, mon ti fer atlétik. Apwé sa mon pa'n kontinyen dan sport. Nanryen menm? Non. Ziska la? Non. Zis legzersis. Zis legzersis dan gym oubyen Yes, home gym ou At home. At home. Lo semen, yes, mon marsé de bomaten. Lo bisiklet? Non. Non, ni en bisiklet pou pédalé pa lo semen ditou? Non, mon marsé. Marsé. Sa védir sport, pa Pa tro mon tro, zafer, pa tro wi, dan ou zafer la. Wi. Akoz in anyway, létan ou pé fer, yeah, parey la mon pé lékol. Non, bann exercise ki nou bezwen fer avan ler nou vreman al into acting. So, yeah. So, sa pti git kou gannyen Sa ase. pti git ki mon gannyen, i ase. Voilà, Nicole, mon pa konnen si napa lezot pti keksoz avan nou terminen, ou lé azouté. Mon krwar mon'n dir tou sa ki ou fer, mon pa'n mank nanryen, non? Oh yes, mon krwar Mère Teresa. A ti Mère léksperyans Teresa. Koté kou sa Mère Teresa la avan ler nou terminen? Ok. NCC, mon rapel létan mon ti NIE, zot ti pe rod, zot ti pe fer en konferans lo bann dimoun ki'n ganny Peace Prize. So, ti annan kat nou, mon rapel, enn ti bezwen imit Mahatma Gandhi, Dalai Lama, apre mon menm mwan mon ti bezwen imit Mère Teresa. Ti So, fasil. Imitasyon ti fasil. Mé solman mon pa ti konnen si mon ti pou bézwen go into the experience of al kot lé sèr, priy lo mwan avan, é pou mwan kab fè sa. Sa entérésan, sa védi sa. Sa. Sa ti entérésan, akoz I was surprised, sa bann lé sèr ti, konm si zot vwéman séryé, i dir akoz Mè Teresa in mor prezan, ou bézwen donn nou an pti bénédiksyon, just to make sure everything pou al byen. Sa zour, é sa zour mon ti fè Mè Teresa ti, Ti Mè pas byen, Teresa hein? menm, akoz sou, mazin mon koulè avèk Mè Teresa, mazin ki mwen ti poudré sa zour, é mon aprann pou mèt sa lenz lé sèr. Enkwayab. Ou ti mérité menm an pti pòtré pou nou, Mè Teresa. É domaz ou pa'n ganyen pou nou. Wi. Sa fè ou reviv sa bann zour. Yes. Sinon, Nicole, lo sa not, mon pou dir ou mersi bokou pou fè létan, pou vin zwenn nou la, mon tré kontan, a lokazyon la fèt bann madanm ki tré byento, é nou zwenn madanm ozordi pou koz lo son parkour, Sésél, parey mon'n dir, dépi pti pti, tou sa parkour ki'n fè, é i ankor pé fè, ziskan prezan, mé solman la, mon konnen COVID in met li lo an pti poz, i pé zis étidyé pou le moman, solman zour COVID, i ferm laport, Sésel, mon konnen Nicole, pou repran. Nicole, bon kouraz, kontinyé, solman mon konsèy pou ou, mét an pti légzèsis ladan, konmsi? Ok. Sé tou sou pou mazin pou fè album akoz konnen la santé. Ou bizin bon pé landirans, ou bizin tayé, ou bizin fè pé kèkchòz. Ou konpwan? Yes. Ok, mon va di ou osi, mersi Carol, mersi bann dimoun ki'n regard nou la. En plézi Nicole, en plézi, mon tré kontan. Mon ti a kontan pasé en pti mésaz avèk bann madanm. Mon ti a kontan di bann madanm resté inik. Nou tou nou inik dan nou pwòp fason. Pa ézité pou vin dévan, pa ézité pou fè sa ki ou anvi fè. É zisteman la zournen madanm ou konnen ganny asosyé avèk sa koulè mov. Sa menm moun mèt sa? Yes. É mov, i démontré, i ganny asosyé avèk power, en dimoun anbisyé, creative. So, you can do it. Sa mon gonflé mwan osi konman madanm la dan sa sèz, mon byen kontan mwan osi. Nicole, mersi. Mersi. É stay safe. Mersi. Pasé bonn zournen ozordi. Mersi bokou Carol. Mersi. É sé sa ti nou topik konvèsasyon.